Estudante akadémiku UNTL preokupa ho kapa livru Kódigu Sivíl Tetun no anotada 2025, ne'ebé tau fali fotografia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian. Preokupasaun estudante sira-ne'e hato'o liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Kampus Sentrál Dili, sesta-feira ne'e. Portavós Vicentinho da Costa Lemos hateten, sira lamenta tebes ho desizaun Ministru Justisa nian, ne'ebé tau fali Primeiru-Ministru Xanana nia fotografia iha kapa livru Kódigu Sivíl Tetun. Nia rekoñese, Kódigu Sivíl Tetun no anotada nu'udar dokumentu ofisiál no legál Estadu nian, ne'ebé labele asosia ka kahur ho ema partikulár ida nia retratu, maibé tau de'it símbolu nasionál Timor-Leste nian, hanesan emblema no bandeira nasionál hodi reprezenta ema hotu. Relasiona ho tradusaun Kódigu Sivíl Tetun no anotadu, iha ne'ebé asosia ho fotografia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian iha cover, ne'ebé daudaun ne'e sai polémika, hodi hamosu pró no kontra husi entidades polítikas, akademista no to'o ba povu baibain. Ho polémika ne'e, ami iha ne'e hatudu ami-nia pozisaun nu'udar estudante akadémika, opta prinsípiu imparsialidade, autónomu, independente, no defende de'it sabedoria, justisa no verdade ka lia-loos tuir natureza akadémika nian. Haree ba inisiativa governu nian liuhusi Ministériu da Justisa, Vise-Ministru de Fortalesimentu Institusionál no Tribunál Rekursu, ne'ebé halo tradusaun Kódigu Sivíl no anotada ho versaun Tetun, ho objetivu atu hafasil públiku ka povu tomak hatene kona-ba Kódigu Sivíl ba rezolusaun kazu sira. Ba ida-ne'e, ami konsidera nu'udar inisiativa di'ak ida husi governu. Maibé buat ida ne'ebé ami lamenta tebes, maka tau fali Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nia fotografia iha nia kapa. Ho razaun sira ne'ebé ami estudante Direitu UNTL lamenta tebes, maka hanesan tuirmai ne'e. Ida, Kódigu Sivíl Tetun no anotada nu'udar dokumentu ofisiál no legál Estadu nian, ne'ebé labele asosia ka kahur ho ema partikulár ida nia retratu, tuir loloos tau de'it símbolu nasionál Estadu Timor-Leste nian, maka hanesan emblema no bandeira nasionál, hodi reprezenta ema hotu ka la refere liu ba partikulár ida. Rua, ita hotu hatene katak Kódigu Sivíl Tetun no anotadu la'ós obra sientífika ka biografia indivíduu ida nian, hodi bele tau ninia imajen ka fotografia iha nia kapa. Maibé livru hanesan Kódigu Sivíl ne'e obra povu tomak nian. Katak Timor-Leste la'ós Estadu unipessoal LDA. Pelo contrário, Timor-Leste nu'udar Estadu Direitu Demokrátiku. Tolu, faktu ida ne'ebé daudaun ne'e mostra iha ita hotu nia matan. Sei sai presedente aat ida ba situasaun futuru. Tanba ne'e, bainhira dokumentu ne'e iha duni nesesidade atu halo alterasaun iha governasaun seluk nia mandatu, mak iha posibilidade bele troka fali ba pesoál seluk nia fotografia ka retratu iha cover. Aleinde ne'e, estudante akadémiku UNTL mós konsidera artigu ne'ebé iha la nesesáriu, tanba lideransa sira falla iha interpretasaun, analiza, no falla iha siénsia direitu nian. No deklarasaun ida-ne'e atu habeik de'it povu, parente sira-nia hahalok, ne'ebé kahur ona sasan hodi la tuir nia dalan, ne'e tanba ministru refere la hatene separa entre obra individuál no dokumentu Estadu nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.